Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, dhâ' sadhâjâna para alim ulama, para kiai, para asatidz, para seppo, binè' seppo, secara istimewa panjhennengngan Al-Mukarram Kiai Abdul Bar bin Karim selaku khadimul majlis. Sè ka'dimma beliau nèka saongghuna orèng sè al-mutawadhi' al-adib, orèng sè andhâp asor saongghuna. Kèng terro èangka' polè dârâjhâddhâ, dhâddhina merendah mè' èangka' dârâjhâddhâ Pangèran nyaman dhâggi'. Karena ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapana orèng sè merendahkan dirina karena Ghustè Allah, ta' sombong, ta' aromasa palèng bhâghus, ta' aromasa palèng bhendher, maka orèng panèka bâkto nèka langsung èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk panjhennengngan nèka termasuk orèng sè al-mutawadhi' al-adib, orèng sè andhâp asor, sè selalu mendahulukan akhlak. Maka kodhu èsarè termasuk guru sè kadhi beliau nèka. Karena beliau nèka secara nasab sampun jelas, secara ilmu juga jelas, sanadda sanad Habib Taufik, sanadda lambâ' toman mondhuk bendho Kediri padâ bi' kaulâ lambâ'. Nèka sanadda jelas sampè' dâ' ka Imam Syafi'i. Makana è dâlem zaman samangkèn panèka jhâ' sampè' ghâmpang langsung maghuru sè sanadda ta' jelas, tako' dâ' padâ Imam Samudra nèka. Bahaya. Tapi beliau enten, beliau sudah jelas nyampè' dâ' Imam Syafi'i, Imam Syafi'i dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pertama-tama sebelum pangajiân èmolaè, ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ mojhi bân asokkor dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn nèka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghi' ètambâi omor, sehingga kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa hadir dâ' ka'dinto pangghunân, tantona kalabân ollè taufik, kalabân ollè hidayah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kabhârengan sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân kabâdâ'ân sehat, sehat è dâlem abâ'na, wa afiyah. Afiyah nèka biyasana sehat nèka è dâlem bhâdhânna. Mon afiyah, sehat è dâlem batinna, è dâlem akalla, è dâlem atèna. Makana orèng panèka mon sekedar sehat to, tapè ta' afiyah, bârâs abâ'na tapè ta' afiyah, error. Tanggi error, berarti ta' kèra ngajhi, la error. Begitupun afiyah, orèng afiyah bârâs batinna, atèna bârâs, ta' sossa sakalè, tapè ta' sehat abâ'na, ta' kèra ngajhi. Karena napa? Karena ta' bârâs abâ'na. Maka alhamdulillah, è malem mangkèn panèka tantona kalabân pètolong dâri Ghustè Allah, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa hadir dalam keadaan sehat wal afiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat serta salam moga-moga selalu kaator dâ' ka Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sè ampon anonton kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâri pettengnga kabudhuwân, èbhâkta dâ' ka paddhângnga èlmo, sehingga kalabân èlmo sè ampon èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka bisa bhidhâ'aghi kamma sè bhendher, kamma sè ta' bhendher, kamma sè halal, kamma sè haram, kamma sè hak, kamma sè batil. Alhamdulillah. Para rabu sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghellâ' ampon èjellassaghi kalabân detail, orèng ka kodhu ngajhi minal mahdi ilal lahdi, molaè dâri laèr ngantos sèdhâ nèka ta' ollè bu-ambu, sanajjhân alim saalim-alimma ghânèka. Tapè sè parlo èsarè kaulâ sareng panjhennengngan nèng èlmo napa sè? Ca'èpon ulama sè parlo èsarè panèka adalah èlmo an-nafi', èlmo sè manfaat. Tanggi, meskipun èlmona sakonè', tapè mon manfaat nèka, orèng panèka jhân tako' ka Ghustè Allah. Makana ca'èpon ulama, "Ma huwa ilmun nafi'?" Apa sè nyamana ilmu nafi'? Ilmu sè manfaat jiyâ apa? Ca'èpon ulama adhâbu, "Al-ilmun nafi' alladzi yuaddi shahibahu ilal khaufi wal khasyah." Èlmo sè bermanfaat panèka adalah èlmo sè bisa matako' ka Ghustè Allah. Sakonè' kèng manfaat. Nèka jhân arè jhân tako' ka Ghustè Allah. Sè biyasa apèsowan, ngorangè pèsona. Mola biyasa apèsowan, saarè lèma kalè, mola ollè ngajhi manfaat èlmona jhân korang pèsona. Tanggi, kèng karè pa'-empa' lagghu', karè tello' kan ghânèka. Tabiyasa soalla. Orèng tergantung kebiasaan. Orèng nèka mon ta' biyasa ngakan cabbhi, ta' nyaman. Tapè mon biyasa ghi paksa, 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 akhirnya kecanduan. Kabbhi nèka kodhu kulino, kodhu biyasa. Orèng ta' biyasa aroko'an, pertama hajâ' ngota'a. Tanggi hajâ' ta' saè, tapè mon èbiyasa'aghi, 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 abit-abit kecanduan. Mon kecanduan ta' nyaman mon ta' roko'an. Begitupun ngajhi, ngajhi nèka awalla berrâ', tapè biyasa'aghi sareng panjhennengngan, èbiyasa'aghi, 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 abit-abit kecanduan, mon ta' ngajhi ta' nyaman. Makana kodhu èbiyasa'aghi. Tadi, sopajâ napa? Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè tako' ka Ghustè Allah, sè bisa toro' bunte' napa sè parènta Ghustè Allah, bân ngajhâuwi napa sè èlarang sareng Ghustè Allah. Nèka sè parlo. Tanggi. Meskipun ngajhina panjhennengngan sabulân sakalè ta' masalah. Sè penting èlmo sè kaollè, èlmo sè manfaat. Tanggi. Meskipun sakonè' mon manfaat nèka jhân matako' ka Ghustè Allah. Makana Al-Imam Asy-Syafi'i adhâbu, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqon." Èlmo jiyâ papadâ bi' bujâ, sementara akhlak, tata krama papadâ bi' teppong. Maksudnya dâ' napa? Maksudnya biyasana ka bu-ibu sè onèng masalah nèka. Mon èpraktekaghi orèng nèka mon biyasana mon ngabiyâ roti, biyasana teppong 2 kilo, biyasana. Tanggi. Teppong 2 kilo, bujâna satengnga sendok cokop. Satengnga sendok cokop. Bujâna, napa nèka? Teppongnga 2 kilo, bujâna satengnga sendok. Insyaallah cokop. Satengnga sendok. Insyaallah cokop. Tapè mon èbâlik, mon orèng ngabâi roti, bujâna 2 kilo, teppongnga satengnga sendok. Tanggi dhâddhi roti. Mon ècoba, mon ta' nayen ghi' bibirra. Tanggi. Lah, begitu pun èlmo, ca'èpon Imam Syafi'i, èlmo rè pahajâ bujâ. Sementara akhlak panèka papadâ bi' teppong. Artèna, èlmo nèka saongghuna ta' bhuto cè' bânnya'an, ghi bhuto. Tapè saongghuna mon istilahnya to bhutowan nèka bhutowan akhlak. Dan nèka lho, Orèng alim tapè ta' andi' akhlak kan parcoma. Ta' tako' ka Ghustè Allah, jhân bângal ka Ghustè Allah. Bisa ngabây dalil dhibi' dhâggi'. Ta' ènggi? Mola pènter, alim orèngnga, tapè ta' tako', ngabây dalil dhibi', sè haram èkabâlâ halal. Sesuai pesenan. Kan dâ' nèka. Mon sè messen anu dâ' emma, sakèrana halal, èpahalallaghi nyarè dalil sakareppan. Makana, èlmo sè parlo èsarè kaulâ sareng panjhennengngan adalah èlmo sè manfaat. Makana Al-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki adhâbu, èlmo nèka manfaat mon panjhennengngan èbhârengngin kalabân akhlak. Al-ilmu ru'ya naf'uhu idza kana muqaranan bil adabi. Ca'èpon Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, èlmo panèka bisa èkatèngal manfaatta mon panjhennengngan èbhârengngin kalabân akhlak. Apa akhlak nèka? Akhlak nèka sampèyan ketika adhâ'âr, nèka conto nèka. Adhâ'âr ngangghuy tanang kanan, nèka akhlak nyamana. Kan bânnya' orèng-orèng kadhâng-kadhâng onèng sè bhâghus nèka tanang kanan, kadhâng-kadhâng mon ngènom tanang kacèr. Bânnya'. Lah, ta' andi' akhlak nyamana, andi' èlmo, ta' andi' akhlak nèka nyamana. Padahal ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza akala ahadukum falyakul biyaminih, wa idza syariba ahadukum falyashrab biyaminih, fa inna syaitana ya'kulu wa yashrabu bishimali." Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Hè, tang ommat, mon ngakan, mon ngènom ngangghuy tanang kanan." Arapa? Merghâ sètan jiyâ mon ngènom bân mon ngakan ngangghuy tanang kacèr. Dhâddhi, namong pa'-bapa' saompamana ngènom tanang kacèr nèka termasuk ghi' persis sakanca'an bi' sètan. Jadi hukum makro. Ini itu saking makro, tapi kan ta' akhlak nèka nyamana. Onèng, tapè ta' èlakonè nèka ta' termasuk èlmo sè ta' bhârengngin kalabân akhlak, kan nèka. Sampèyan adhâ'âr ngènom kalabân tanang kanan. Mon adhâ'âr ghi toju', jhâ' napang, jhâ' tèdung. Nèka nyamana akhlak nèka. Ta' ènggi? Bân jhughân, mon adhâ'âr, sebelum adhâ'âr maca bismillahirrahmanirrahim. Mon apal, Allahumma barik lana fima razaqtana. Nèka nyamana akhlak nèka. Èlmo èbhârengngin bi' akhlak. Dâ' nèka, dâ'. Terros, mon adhâ'âr, dâ' napa? Mon bisa, sè afdhol, sè otama, panjhennengngan ta' osa pakè sendok. Ta' osa pakè sendok, nèka sè afdhol. Anapa mè' ta' pakè sendok? Merghâ biyasana nasè' nèka mon pakè tanang ghâmpang bâu biyasana. Ta' ènggi biyasana, kan biyasana bu'-embu' biyasana, na', mon ngala' nasè' pakè centong, jhâ' pakè tanang nèka bâu. Sementara tabu' nèka, gilingan tabu' nèka mon adhâ'âr bhuto dhuli-dhuli rosak. Gilingan sè bâdâ dâlem tabu' nèka ketika dhâ'ârân maso' ka tabu' nèka bhuto dhuli rosak, mè' ta' dhâddhi penyakit. Mè' ta' dhâddhi penyakit kolesterol, ta' dhâddhi penyakit asam urat, dhâddhi pakè tanang. Ketika ètegghu' tanang, nasè' nèka ghâmpang rosak, ghâmpang bâu, ca'èpon. Mola maso' dâ' gilinganna tabu', maka ghâmpang pencernaan è dâlem tabu' nèka untuk mencerna nasè' sè marè ètegghu' tanang ghellâ', ghâmpang bâu soalla. Ketika marè ègiling, ègiling, maka dhâddhi imun. Dhâddhi kesehatan, ta' dhâddhi penyakit, nèka lho. Loh, tapè sè dhâ'âr kulâ ka bakso, dâ' napa? Sè dhâ'âr kulâ ka rawon, ghi sendokan, kan nèka. Ta' ènggi? Makana è dâlem anu kan, "Yassiru wa la tu'assiru," ca'èpon. Ghi aghâma nèka jhâ' ghâbây malarat, ghâbây ghâmpang, ta' bisa pakè sendok, ghi sendokan. Mosè ngakan soto bi' bakso. Mon ngakan bakso pakè tanang dhâggi', pas nempes ka kalambhi. Kan dâ' nèka, ta' ènggi? Mon ta' temmo sendok, centong ta' pa-napa. Ta' ènggi? Centong maso'aghi, mon termasuk colo' ngakan pakè centong nèka termasuk bânnè colo' molen nèka. Para rabu sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka termasuk akhlak nèka. Nèka termasuk conto-conto akhlak sakonè' mengenai èlmo sè èbhârengngin kalabân akhlak. Ketika panjhennengngan entara ka langghâr, entara ka masjid, maka sè sonnat kan soko sè kanan kaadâ' sè ongghâ. Ketika toron ka masjid, panjhennengngan soko kacèr sakalè. Nèka nyamana akhlak nèka. Sakonè' mon èlakonè jhân abit jhân tamba saè orèng nèka. jhân tamba manfaat, jhân tamba barokah, jhân tamba tako' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika panjhennengngan èntar jeddhing, sè sonnat soko kacèr kaadâ'. Tanggi sebelum maso' jeddhing, mon bisa maca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is." Mon ta' bisa, kènè cokop bhâsa Madhurâ. Jhâreng Pangèran ketika ta' rèpot, tanggi tako' sampèyan nèkè moro maca du'a, du'a ngakan sè èbâca'aghi nèkè. Bilâ sampèyan ketika mon ta' onèng du'ana, cokop, "Ya Allah, kaulâ nyo'on salamet." Otabâ cokop "Bismillahirrahmanirrahim", maso' ka jeddhing. Karena napa? Jeddhing nèka tempatta sètan. Khusus jeddhing nèka bâdâ nyamana sètan, nyamana walhan. Dhâddhi orèng nèka mon serrèng ka jeddhing, abit bâdâ jeddhing, ta' bu-ambu kalowar dâri jeddhing sampè' jam-jaman. Nèka termasuk la kennèng penyakit walhan nèka. Kennèng kemasukan sètan walhan. Was-was akhèr orèng panèka biyasana. Tanggi, makana mon iktikaf jhâ' jeddhing, è masjid. Dhâddhi kalè jhâ' bit-abit mon dâ' jeddhing panèka, karena è dâlem jeddhing panèka bâdâ sètan sè nyamana walhan khusus ajâgâ nè' jeddhing-jeddhing panèka. Makana jhâ' bit-abit mon bisa. Bân jhughân mon bisa adu'a nyo'on salamet dâri sètan, dâri penyakit was-was panèka. Sampun panèka, sampèyan kalowar ngangghuy soko kacèr. Nèka nyamana akhlak. Tanggi, anèka. Makana nèka termasuk penting. Makana jaman Imam Syafi'i ghellâ', sampun èlmo nèka ta' bhuto bânnya', tapè bhuto sè manfaat. Karena napa? Karena èlmo sè manfaat nèka bisa matako' ka Ghustè Allah, èlmo manfaat nèka bisa ngangka' dârâjhâddhâ manossa, baik nè' dhunnya maupun nè' akhèrat. Makana Allah Ta'ala adhâbu, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Orèng-orèng sè andi' èlmo sè manfaat, maka bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah, baik nè' dhunnya maupun nè' akhèrat. Nè' dhunnya èpamolja. Nè' akhèrat, nè' kobhur èpamolja. Buktina para alim ulama, para wali songo, para habaib. Nèka termasuk karena andi' èlmo molja meskipun sèdhâ, tanggi. Orèng entar ka makamma, ka kobhur, tako'. Kadhâng-kadhâng ghi' awudu'a kaadâ', kadhâng-kadhâng ghi' adu'a ghulu salam karena tako'. Anapa? Karena molja, bânnè karena pa-napa, tapi karena èlmona, èlmona manfaat, bân jhughân è dâlem atèna tako' ka Ghustè Allah. Kan dâ' nèka. Oca'an sapa? Kan bânnya' orèng kadhâng-kadhâng molja gara-gara jabatanna. Jabatan nèka 5 taon, tarètan. Tanggi, jabatan nèka 5 taon, sampun nèka sampèyan nyalon polè ta' dhâddhi nga'-nganga'an. Tanggi, mon bâdâ orèng jhân sapa, molja kan ta' kodhu andi' èlmo, kadhâng-kadhâng merga ghântheng, merga nasab, merga soghi, èngghi ghi' ngodâ ghi' ghântheng. Mon la towa, omor 90, tadâ' kan ghi'. Makana ta' ngoca' kaulâ, 90 ghi' tako' bâdâ orèng. Mon orèng 90, dâ' napa? Kadhâng-kadhâng empon berubah pon, kisut pon, tanggi. Mon ghi' ngodâ kadhâng-kadhâng obun celleng, kadhâng-kadhâng noro' sponsor sampo. Karena ghi' ngodâ, mon la towa, omor 90, obun potè, noro' sponsor, kamma sponsor obun potè. Tanggi. Mon ghi' ngodâ kadhâng-kadhâng noro' sponsor odol, ghighina ghi' lengkap. Jelas ta' pa-napa, tapè mon la towa omor 90, ghighina tadâ' kabbhi. Noro' sponsor odol, ta' tarèma, jârèya mon napa nèka aghellâ' bâteng-bâteng jrengkong. Tanggi. Makana penting èlmo sè manfaat. Dâ' nèka, tapè ketika orèng nèka molja merga èlmona, karena èlmo sè manfaat, maka orèng panèka bhâkal molja sè ongghuna, baik è dhunnya maupun è akhèrat. Nèka tok sè bisa kaulâ sampèyaghi. Dhâddhi, nah, nèka Isa, pon. Biyasana jâ pon ngajhâr Isa marè. Dhâddhi, nah, ta' panjang lebar, tako' ghi' bâdâ acara selanjutnya, besar nèka. Moga-moga sè bisa èpadâpa' sanajjhân sakonè', moga-moga manfaat. Amin, amin, amin. Bisa matako' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah, bân moga-moga kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ termasuk orèng-orèng sè cinta èlmo, ngajhi molaè ngodâ, molaè odi' ngantos matè. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa kaulâ sampèyaghi. Akhiran, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.